Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Kali ini saya akan menjelaskan tentang cara mengobati batuk darah. Jadi kali ini kita akan menggunakan ramuan dari akar alang-alang, teman-teman. Ini akar alang-alang ini diyakini bisa menyembuhkan kita dari batuk darah. Batuk darah ini biasanya banyak faktor penyebabnya, misalnya karena ada benturan keras maupun karena gangguan lambung ya. Pasti kita akan mengalami batuk darah apabila ditandai suatu penyakit yang kronis di dalam tubuh kita. Kita akan mengalami yang namanya batuk darah. Jadi ini solusinya sangat mudah sekali, teman-teman. Kita menggunakan akar alang-alang ini. Jadi kita harus mencari dulu pohon dari alang-alang ini dan kita gali. Yang kita pakai adalah akar dari pohon alang-alang ini. Sekarang kita akan menggali dan kita sudah mendapatkan ini akar dari pohon alang-alang ini seperti ini, teman-teman. Warnanya putih, ditutupi dengan serabut warna putih juga dari luar. Ini kita mengambil lagi akar yang lain, kita gali pakai parang, teman-teman. Sini kita tidak punya linggis atau penggali lainnya, kita menggunakan parang. Coba lihat. Ya, ini kita dapat lagi satu. Aduh, gali terus. Ini langkah selanjutnya, kita harus mengupas kulit dari akar alang-alang ini. Ada serabut luar yang menutupinya, kita angkat dulu. Ini, teman-teman. Kita angkat dulu. Jadi ini, teman-teman, hasilnya. Ramuan ini kita cuci dulu sebaiknya. Kita cuci dengan air bersih, lalu kita langsung konsumsi dengan cara kita kunyah ya, dan kita telan airnya. Pokoknya sampai selesai ini semua ramuan sebanyak ini kita kunyah dan kita telan airnya. Sebaiknya lakukan di waktu pagi hari ya, teman-teman, biar mendapatkan hasil yang lebih efektif. Setelah mengkonsumsi ramuan ini, kita jangan dulu mengkonsumsi apapun, termasuk makanan. Kita jangan dulu makan selama 30 menit ke depan setelah mengkonsumsi ramuan ini. Baru bisa kita makan pagi ya. Biar konsumsinya juga harus di waktu pagi hari sebelum kita makan makanan lain. Duluan kita konsumsi ramuan ini biar mendapatkan hasil yang sangat efektif. Jadi sekian dulu, teman-teman, informasi kali ini. Ketemu lagi di lain waktu. Selamat sore.